тамошобинони гиромӣ чӣ хеле ки дар нақшаҳои мо буд ба машқи футболбозӣ машғул шудан, ҳозир дар назди варзишгоҳи футболи хурд, яъне ки мини футбол бо Ҷамшед Исмоилов воқеъ ҳастем ва ҳозир мебинем то ба кадом андоза футболбози нағз ҳастанд Ҷамшед Исмоилов. ва инҷо ман аҳамият дода истодам якчанд ситораҳо монанди фарангизи дунё маро ба спортзал, яъне ки фитнес-зал бурда буд, хело ҳам давонд. шумо ҳамаро медавондани ҳастед? Рости гап медавед. Гап нест. Варзиш ин гарови саломатӣ. Варзиш гарови саломатист. Ҳозир мо навбошад бо Ҷамшед Исмоилов дар ду муқобил команда бозӣ мекунем. Навбошад дӯстони азиз, футболбозии Ҷамшед Исмоилов ва Зафарро тамошо мекунем. Бо Салом ТВ бо барномаи мо омадем бимонем. чун ҳамеша барои варзиш машғул шудан ман омода нестам, яъне ки либосҳои варзишӣ надорам. ба ҳар ҳол омода ҳастам, лекин дафъаи оянда ҳангоме ки ба ягон ба барномаи ояндаи мо омадем, аллакай бо худ либосҳои варзиширо мегирам ва омода мешавам. ҳозир бошад меравем акайҷан. шӯй نرسد بهارم یارم جانم که تو را ندارم یارم جانم زی خزانی سردم عشقم دردم چی نشانه آرم یارم جانم چی حزینی تنها ای وای ای وای نفسی چمن ها ای وای ای وای حوثی تو دارد شیرین زیبا دلی آسومن ها ای وای ای وای منمو غمی تو یارم جانم غمی عالمی تو یارم جانم نه نماید رها باره یاره زلفی خمخمی تو یارم جانم گلی مهنازم محرمی رازم با خمارت چی سان من چاره سازم سوسنی یابی جمنی لابی چمنی نیرد گل ماهتابی گلی مهنازم محرمی رازم با خمارت چی سان من چاره سازم سوسنی یابی جمنی لابی چمنی نیرد گل ماهتابی کفتری با می دل یارم جان پس از محاربه‌های چندین جمشید اسماعیلov توانست که گل بزند و دروازه‌بانی ما، یعنی که چمنی لابی چمنی نیرد گل ماهتابی тамошобинони гиромӣ, ҳозир бо Ҷамшед Исмоилов футболбозӣ кардем. ман якта гол ва инчунин акай Ҷамшед низ якта гол задан ва албатта чӣ хеле ки мегӯянд варзиш гарави саломатист, бо варзиш бояд машғул бишавӣ. бале, ман ба ҳамаи мухлисони худам ва мухлисони телевизиони Салом ҳамеша сиҳату саломатиро орзу мекунам. бале дӯстони азиз, ҳамагон ба шумо саломатиро мехоҳад, зеро телеканали мо, телевизиони мо ном дорад Салом. бо салом бимонед, бо хушӣ бимонед. бо барномаи мо омадем. ҳозир набошад мо ба студия меравем, албатта дар таҳти суруди Ҷамшед Исмоилов. бо мо бошед, бо мо бимонед. мо омадем. Салом ТВ.
جانت و نوازم وگر ناییز هجرانت گدازم اگر آیی به جانت و نوازم وگر ناییز هجرانت گدازم بیا درده که داری در دلمه بیا درده که داری در دلمه بمیرم یا بسوزم یا بسازم بمیرم یا بسوزم یا بسازم زیبوی زلف تو مفتونم گل زی رنگ روی تو دل خونم گل زیبوی زلف تو مفتونم گل زی رنگ روی تو دل خونم گل دل خونم گل بدل نقشی خیالت در شبی تار خیال خط و خالت در شبی تار بدل نقشی خیالت در شبی تار خیال خط و خالت در شبی تار میشه گردم بگیرد دیده پرچین میشه گردم بگیرد دیده پرچین کتاب بینم جمالت در شبی تار کتاب بینم جمالت در شبی تار زیبوی زلف تو مفتونم گل زی رنگ روی تو دل خونم گل زیبوی زلف تو مفتونم گل زی رنگ روی تو دل خونم گل دل خونم گل مفتونم گل زی رنگ روی تو دل خونم گل زیبوی زلف تو مفتونم گل زی رنگ روی تو دل خونم گل دل خونم گل دوستان عزیز тамошобинони гиромӣ ҳозир мо дар ҷои кори ҷамшед исмоилов яъне дар студияи он кас ҳастем инҷо аҳамият дода истодем гитара он чизе ки барои сабти мусиқиву суруд лозим аст дар инҷо ҳаст албатта барои ҳар як сароянда муҳим он аст ки чизе ки ихтиром менамояд агар ки аз они худаш бошад бо дигар аст бале дуруст ба фикрам қайд кардам яъне ки аз дигарон нахарида аз дигарон надузида бо меҳнати худ бо меҳнати ҳалоли худ бо як фикри худ бо як маҳорати худ як чизи навро ихтироъ кунан бисёр назм шуд ва ҷамшед исмоилов аз ҳамин инсонҳо ҳастанд ки нав ба нав яки сурудҳои нав як чизҳои навро баҳри мо баҳри тамошобинон баҳри мухлисони худ омода менамоянд ва асосан танҳо дар инҷо суруд шумо кор намекунед ё ин ки боз кадом корҳоро ба анҷом мерасонед гуман тайёршавии суруд ҳамаш ҳамроҳи шоирои даъват мекунам дӯстон оҳанг эҷод мекунам ҳам аранж мекунам ҳам таҷриба меомӯзам инҷо ҳам рафиқои даъват мекунам гитор бозӣ мекунанд ё ки дигар асбобҳое ки лозим аст барои таҳияи суруд даъват мекунам инҷо ҳамаш аз ҳамин ҷо сар мешавад фаҳмо барои ҳар як инсон як чиз илҳом медиҳад ба гуфти усоб муза
илҳом барои сурдани суруд умуман барои сарояндагӣ чи аст? Илҳоми шумо чи ба шумо илҳом медиҳад, ки нав ба нав сурдҳои навро ба мо ҳадя мекунед? ташаккур. илҳоми ман аз ҳамон ки ман яъне ки ошиқ ҳастам. ҳамеша ошиқи зиндагӣ ҳастам, ошиқи офаридгор ҳастам, ошиқи яъне ки муҳаббати ман нисбати падару модарам, нисбати оилаам, фарзандоям, дӯстоям, рафиқонам, ҳама ин барои ман як рай аст. илҳом мебахшад ки ман эҷод кунам, яъне ки аз самими қалб барои халқи худ чи пешниҳод кунам. яъне ки он эҳсосоте ки шуморо фаро мегирад аз муҳаббати наздикони шумо, аз муҳаббати парвардигори ки шумо қайд кардед, не ҳама чиз аз ҳисоби муҳаббат, аз ҳисоби ишқе ки дар худи шумо аст. фаҳмо, ҳар як сароянда, албатта ҳама инсон, ба мисол мегирем, аз ман чиро дар назар дорам, мегим кумир, он шахсе ки ба шумо писанд аст. Дар футболбозӣ мисол мегирем Марадона, Пеле, Лионел Месси. Ман барои шумо он шахсе ки ба шумо як мисоли равшан аст, ки ба он нафар нигоҳ карда каме бошадам ба он нафар монандӣ мекунед. буд албатта рӯзҳо, вақте ки ман хурд будам, албатта тариқи телевизион, яъне ки ҳофизои бисёр машҳури мо ба монанди Далер Назаров, худи дар Душанбе ҳастанд, Ҷамшид Исмоилов, Ҷӯрабек Муродов, бешумор ҳастанд. ҳамашон орзу мекардам мисли онҳо сурудхон шавам, вале лекин баъде ки ҳамин сурудҳои эрониҳо вақте ки инҷо вай карданд, бисёртар сурудҳои андие бисёр дӯст медоштам. шабоҳат ба онҳо, яъне ки кӯшиш мекардам ки ба онҳо овозам монанд шавад ё ки оҳангҳои ман монанд шавад. баъд бо мурури замон рафта рафта боз як ман бисёр Фарҳоди Дарё бисёр сахт гӯш мекарда иштам. баъд пас аз вай боз яъне ки ҳама ин барои ман таҷриба буд. ҳама ин ман як чӣ мегирифтам аз санъатошон. баъд оҳиста оҳиста ман сурудҳои Брайан Адамс гӯш мекардагӣ шудам. баъд аз он ҷо бисёр чизо мегирифтам. умуман то ҳол ҳанӯзам ман ягон кумир дорам ё ки ягон вай дорам ки ҳамун Мера. ки ба фикри ман ҳамаи илҳом, ҳамаи ваҳо фақат барои вай мебарад. яъне ки пештави муҳим аст ки гуфтан намедонам ҷоиз аст ё не, ки тамоми соҳа, яъне ки чӣ хеле ки ба русӣ мегӯянд, шумо ман агар тавонед кӯмак кунед, пазнаник Аллахо, яъне ки худо шиносоӣ бо худо. бале, на боз бештар, яъне ки худованда тасдиқ мекунед бо дил ки будаги ҳастиша. вақте ки одам инсон тамоми илмҳо, ман ҳамин фаҳмидам ки вақте ки пеш одам меравад, то бора дақиқтар, то бора бисёртар мефаҳмад ки худованд офаридгор, яъне ки ҳама чиз аз ваи худованд аст. яъне ки бисёртар дақиқтар боз мефаҳмӣ ки яъне ки худованд чиро ки ман фаҳмидам, як дарахт шохаҳоаш бисёр аст, лекин реша як аст. охир рафта ба анамун дақали бошон чуқурӣ анамун роҳо рафта мефаҳмем ки ҳама чиз як ва мо бояд албатта он хислатое ки ба мо бояд доро бошем, хислатои хуб, аз мо дидан дигарон писанд мешаванд ва ба дигарон мо мисол мешем. ман ҳамин рӯз барои ман шумо мисоли рафшан шудед ба чиро ки шумо дар оила умуман дигар инсон дар назари ман хубиаш дар назар дорам. падари бисёр меҳрубон. Ягон лаҳзае набуд ки ҳангоме ки Ҷаъфар 3-4 бор омаданд, камиқай кӯдаки майда нагуфтанд, доде ҳам назаданд, бо сухани нест Ҷаъфар ҷон, ман ино баред бисёрам мушоҳида кардам, бисёр ба ман писанд шуд. ва дар вақти ошхона ҳангоме ки худашро тайёр карда будем, сухан дар бораи гурӯҳи боло, ман дар бораи он чизое ки шумо таи 25 сол омода карда будед дар намин ҷодаи кории худ бисёр корҳоро ба анҷом расонда будед. ҳозир лоиҳаи нави телерадио компания ки садо ва симои Салом, ки лоиҳаи нави Боло, ки проект Боло бо Фарух Ёрматов, инчунин Илҳом Урмонов
یعنی باز از نو تأسیس کردن اصلا گروه بالا رو چقدر که ما میدونیم شما آگه گفتید در تأسیس شدن گروه بالا شما نیز یک حصه خود رو گذاشتید در آینده برای باز یک گروه نو رو زیرا در تاریخ مونده است گروه بالا در تاریخ مونده است گروه اقبال تو حال شادروان حسن رو به خاطر میاریم البته با دیگر به همسون همین گونه شخصون همین گروه ها در تاریخ استراد ولایت سوخت مونند ادیب هم نیست بله این چنین ادیب زیرا که شما یکی از سالیست گروه ادیب بودید این چنین باز میخواستیم که در تاریخ استراد ولایت سوخت در تاریخ استراد تاجیک شما و این چنین الهام ارمانов و فاروق ҳурматов این چنین صدا و سیمای سلام یک حصه خود را گذارد با تأسیس گروه نوی بالا شما کمک میکردید یکی اندیشه شما درباره همین چیز البته چونکی گروهی بالا یکی از گروه‌هایی که بسیار عجایب بود استادم و الهامجان ارمانов پروژه‌شان بود با همه ما بسیار پسند بود آنها همچون برای ما دادر بودند گفتن لازم است که با تشبوسی دوست عزیزی من فاروق جان یارماتov این از نو وقتی احیا می شود بسیار یک چیزی خوب می شود من باوری دارم زیرا که تمام پروژه هایی که فاروق جان یارماتov دست میکنن اون گلزار میشد و از من چی که اگر کمک مدد باشد همیشه تیار هستم برای این گروه دستگیری کنم اینجا که سخن درباره فاروق ҳурматов رفت من میدونم تخمیناً میدونم شنیدم که پس از مدت چند ساله شما که به صحنه نبرآمده بودید این سبب دوباره برآمدن به صحنه فاروق ҳурматов شد آیا این سخن‌ها و این گفته‌ها درست است که نه درست است چونکی بعدی من مدتی که از صحنه رفتم فقط ایجاد میکردم برای طالب جان یا که برای دیگر برادرای ما مانند اکرام اسلامی و بسیار دوستان آهنگ ایجاد میکردم هدیه میکردم گروه فریز بود بازم خورشید جان بود اونجا خلاصه آهنگای بسیار هم داشتم هم خودم هم زمزمه میکردم در وی تلفنم همیشه آهنگای وی میکردم بعد فاروق جان یارماتov پرودیوسری نشگانه میرزا بودم بعد ما برنامه شب آهنگ من خودم پرودیوسری میکردم بعد همونجا شناخت شدیم ما نشگانه میرزا دعوت کردیم برنامه و اون کس همراه پرودیوسرشون صحبت کردیم برای تنظیم خلاصه با فاروق جان یارماتov من شناخت شدم پس از وی اون کس بسیار رابطه ما نزدیک شد بسیار ستاره ما راست آمد یعنی که من بسیار جوان بودن لیکن ویشان فکرانیشان و طرز ویشان باوریشان برای کارشان با تجربه یعنی که تجربه حالا نبود یکی باوری که پیش میرم یعنی که یک نقطه‌ای که میمونم تا همون میکنن همین چیز من با یک وای میشد بعد معلوم شد که این آدم وای با این آدم کار کردن ممکن زبون بله این آدم یک چیزشون بود که فاروق جان یارماتov یک چیزی که بعد میشد اون کس سراز میگفتن که این چیز خوب نمیشه یک دورندهش بودن بعد همیشه یک چیزی که میشد یا که همون چیز خلق قبول میکرد اون کس میشناختن همون چیز عقبات بسیار چونکی من ترانه ها مونده میدادم که فاروق جان این معقول نیست این هم یا که بعضی ایجادکارا هم خیلی وای میشد که سرود مینویسن یا که آهنگ وای میکنن بعد از پس اون بسیار کار میکنید بعد همون چیز دل آدم میزد نمیدونم از وای چی که اگر
фақат гуфти тоҷико оши палов Ҳар рӯз хӯридам. оши палов. Як вайде 1000 оши бомаза бошадам ҳар рӯз агар хӯрид меевад. баъд ки сурудам агар нақс бошад шумо болои вай кор кунед лекин ҳамунам дилба мезанад рости гап. чунки агар суруд дилба намезанад то ин рӯз сурудои нав дига намебаромада ҳамун сурудо ки беҳтар буданд. баъд аққабати ҳамиҳо ман худам ки уже бисёр гӯш кардагӣ ҳастам. баъд Фаррухҷон мегуфтам ако инаш аҷоиб инаш дигар хеле ин оҳангатон. баъд ман фикри дигар сурудхондаам набуд. ман студия кушодам. пас аз он студия кушодам Толибҷон Икромҷон дӯстон омада мерафтам фақат оҳанг пешниҳод мекардам ёки танзим мекардем аранжировка мекардем. Фаррухҷон ман ба дубора илҳом додам ёки дубора як нафаси дуюм нафаси дуюм додам. шумо ако бояд хонед. гуфтам ман шояд ки ман гуфтам Фаррухҷон ман солам рафт аз ман Толибҷон аллакай ман бояд куҷо ман ако шумо агар телевизор ёки дигар ҷой намебинед аз шумо ҳоли чӣ қадар ваҳо аст. ман Йосиф Кобзон. бале ман баъд аз дигар фикр кардам ако ин суруда вай хонед. ман гуфтам ин суруда ман якта дӯстам пешниҳод мекардаги не ина шумо хонед ю хонед. баъд ҳамун якта оҳанг аз қалоти оҳангҳои ман интихоб кардан айсейба ки сурха ки то ҳол ин ман намедонам шояд 7 сол 8 сол шуд ин сухана ҳамун ҷо мо навистем. то ҳол ман ин суруда ягон ҷо вай кардагим оҳиста сарафанни реклама мегӯяд аз телефон ба телефон ёки аз флешка ба флешка. ман чӣ аш ба Фаррухҷон ба ҳамун то ҳол вай иқрор мешавам ки чизи хуба мешинохтагишон ба то ҳол ки ман ялло мисол суруду вай кардам бо бисёр дигар ваҳо кардам сурудо хондам лекин то ҳол куҷо наравам ёки аз ман мепурсанд ҳамун себа ки сурха кардем. дар ҳақиқат бисёр суруди аҷоиб аст ва албатта ки мо дар оянда бисёр консертҳоро дар нақша дорем ва умед дорем ки на танҳо себаки сурх агар ки хуб мешуд ҳозир ман дида истодам инҷо шумо омодаи сурудҳо карда истод. оё мумкин аст ки дар оянда ягон суруд ягон чизе ки маҳз барои садо ва симои салом бошад? албатта ин бешубҳа. ман ҳозир албатта ин чизо албатта аз ман сар мекунем. мехостам каме аз шумо биомӯзам ҳамин навохтани гитаро. кадом чиро бояд ба куҷо чиқадр 1 2 3 4 5 6 дода инҷо аст? ино ман ба забони русӣ ёд гирифтагӣ ҳастам. хуш доими фасоляси на 6 струна дорад. 6 тор тор аз поён мешумад якум дуюм сеюм чорум панҷум шашум инҷо номаш лад якум лад дуюм лад сеюм лад чорум лади он жигули яки лад хуш инҷо ҷои настройка яъне соз мекардаги ҷои инҷо барабар ин номаш гриф. баъд лелако аст якум дуюм сеюм чорум ин якум ин лелаки якум дуюм барои гитарнозӣ якум. бале аҷиб. лади дуюм яъне ки ман дарозда дастам дидосям лелаки дуюм дар панҷум струна лелаки сеюм дар чорум струна ҳар як панҷа бояд. бале аввал ки бояд инҷои шумо вай кунед инҷо сахт мешавад рафта аз машқ кардан одатӣ мешавад инҷо вай мазол мешавад. лекин фаҳмидам боз кадомашро бояд аз ин тараф бо кадом панҷа кадом торро ҳам якду суруд якду мусиқӣ мебормад аз мешуд садду ақалан ҳамин ман ин шиками ҳамин лелаки вай тарафи дарунии панҷа дан 1 2 3 4 1 2 3 4 яъне ки аввал аз боло ба поён баъд мекашед баъд сахттар мезанед баъд мекашед.
همین گفتگی که گنجشکا کشد قصاب کشد برای همین خود رو عذاب نمیدهیم و حاضر با شما میدهیم گیتار را و انمون سبک سرخ رو میخواستم با شمایان به خاطر شمایان عزیزان دید تماشابینان گرامی برسانم که اون سرودهایی که جمشید اسماعیلوف آماده نموده است بسیار ستارگان مشهور در استراد ولایت سوخ با مانند انور احمدов غالبجان یوسف اکرم اسلامی طالبجان اسمی و غیره و غیره و غیره اونها زیاد هستند سرودهای بسیار هم شوخ و جالب سرودهایی که ما تا امروز گوش میکنیم ولی که نمیدونیم که در حقیقت کمپوزیتور و صاحب همین سرودها خود جمشید اسماعیلوف هستند و از شما میخواستم که کمی باشد هم از با مانند ریمیکس کمی از آنها کمی از آن سرودهایی که شما برای دیگر حافظان استراد ولایت سوخت اینکه هدیه میکردید اینکه نوشته میدادید کمی باشد هم برای ما برای کارمندان و اینچنین برای تماشابینان سلام تв یک سروده باشید بسیار هم نقل شد رفتیم نباشد حاضر با آواز زنده باز تکرار میگویم به فونограмма از سلام تv از برنامه ما آمدیم جمشید اسماعیلوف برای شمایان سرود میسراید با ما باشید ای سیبکی سرخی من طلبگاری تویم در آرزوی دیدنی دیداری تویم ای سیبکی سرخی من طلبگاری تویم در آرزوی دیدنی دیداری تویم در شهر شما مسافری بی وطنم در شهر شما مسافری بی وطنم یک بار با زبانی خوب بگو یاری تویم یک بار با زبانی خوب بگو یاری تویم توی زیبا توی رعنا منم ساحل توی دریا توی برجان شده در من منم باران توی صحرا گوشه بام دوتار زنم گوش داری ای دل بری جان به خالی روم خوش داری در گوشه بام گیتار زنم گوش داری ای دل بری جان به خالی روم خوش داری من دوتار زنم تو خودم جنبانی من دوتار زنم تو خودم جنبانی با هر نگهت عاشقم سوزانی با هر نگهت عاشقم سوزانی توی زیبا توی رعنا منم ساحل توی دریا توی برجان شده در منم باران توی دریا Awesome. Мазарат می‌پرسم یعنی که без распевка خوندم آوازم بی‌آمادگی. گرد نکرده خوندم اگر یگان و کمبودی باشد
عذری خب من ягон камбудиро ман аввал фикр мекардам ки умуман дигар шахс ин сурудро месарад, лекин аз рафти замон пурсида фаҳмидем ки дар ҳақиқат шумо ҳастед ва бисёр тамошобинони мо ҳоло намедонанд ки он сурудҳое ки дигар сарояндаҳо месароянд, чи дар вилояти зух, чи берун аз вилояти зух, дар назар дорам душанбе, шаҳри Душанберо. ва чале гуфтем бо як куплет, бо як дусе мисраҳо сурудҳоро бо тариқи ремикс агар ки месурудед, он сурудҳое ки худи шумо бо масъули анамин дастҳо навишта будед, тайёр карда будед ки дигарон ҳозир бо анамин сурудҳои шумо машҳур шуда буданд, хуб мешуд агар ки худи ҳозир шумо моро қоил карда бошед бо анамон боз ва дигарон низ ва тамошобинон низ бидонанд ки дар ҳақиқат соҳиби ин суруд, соҳиби ин сурудҳо, соҳиби ин гуфтаҳо, соҳиби ин машаққатҳо ҳаст Ҷамшед Исмоилов. تشکر اولش وای خانم بله آرام جانم، وای خانم بله شیرین زبانم، وای خانم بله آرام جانم، وای خانم بله شیرین زبانم، وای خانم بله آرام جانم، وای خانم بله شیرین زبانم، وای خانم بله آرامی جانم، وای خانم بله شیرین زبانم. اینم برای انور جان احمد فرستش. جانی شیرین اینقدر جنگم مکن، اینقدر به بوده دل تنگم نکن، گشته از سفر باز آمدم، باز در نزدت به پرواز آمدم. جان شیرین اینقدر جنگم مکن، اینقدر بی بوده دل تنگم مکن، از در سلام ده قامتی خود نشان ده، از در سلام ده قامتی خود نشان ده، تشنه ماندم تو آب ده نگاری نازنینم، تشنه ماندم تو آب ده نگاری نازنینم، شیشتهی در تایی گلاس ای دختری بای خلاص، شیشتهی در تایی گلاس ای دختری بای خلاص، یک بوسه بیده خلاص نگاری نازنینم، یک بوسه بیده خلاص نگاری نازنینم. نگوید تلویزیون اسماعیل بعد برای تلویزیون بسیار اکثریت سرودهای دودار منیژه مایا منیژه چرنم رو بایا مایا، منیژه مایا منیژه چرن глазая моя. اینم برای دخترچه من منیژه که شما شدید، برای منیژه خان یعنی که وصف شده بود این سرود. خوش با میگذاریم. منم دیوانه عشق، ندارم ذره طاقت، نه منم دیوانه عشق، ندارم ذره طاقت. این فراموش شد وایش همینجا شوخی آدم هست برای گروه وزیر بود. خوش گوهری نایابی من مادرم، مونی سوخم خاری من مادرم، گوهری نایابی من مادرم، مونی سوخم خاری من مادرم. گروه وزیر شد روان حسن جانی بود.
شمس استقلال بازم هوا بانکی از خانه برای تخمین نیاز دارم. عاشقی رویم شدن انتظاری من عاشقی رویم شدن انتظاری من آمد نفسی صبح سلامت نرسانی بوی تو بیاورد و پیامد نرسانی برفتی تو از برم تنها گذاشتی مرا لیک نرفتی از دلم تو را من انتظارم گریان کردی مرا بشکستی دلم را برفتی تو از برم کجای تو عزیزم کجای تو عزیزم چراغک میزند لاله بر لاله دلم از عشق تو لاله بر لاله چراغک میزند لاله بر لاله دلم از عشق تو لاله بر یاله ای که تو جانی منی جانی منی جانی منی آن که من خواسته بودم زی جهان آنی منی از آنی منی اکرام اسلامی تلفن میکنی گپ نمیزنی هیچ گفتگویی به صدایی از سمرقندی از بخارایی از دوشنبه‌ای از کجایی از کجایی шумо ҳозир маро қоил кардед дар ҳақиқатан агар ки ҳозир ҳамин сурӯҳоро шумо намегуфтед ки ман сурудам ман намедонистам фикр мекардам ки дар ҳақиқат анварх медофем ки шунозида мирбек олимов мешбонаи мирзо ки икром исломӣ умуман тасаввур намекардам ки ин гуна сурудҳоро шумо нависед ман акнун фаҳмидам қоил шудам аҳсан ба шумо ва барои сурӯи навманавро эҷод кардан ба шумо ки бурдбориҳоро тамом бигзор садоятон хаста нагардад дастҳоятон дардро набинад ва барои худатон ва барои сидораҳои эстрадаи тоҷик ва берун аз тоҷикистон низ сурдҳоро низ омода бигардонед ки мо бо фахр бигӯем ки сурди ҷамшед исмоилов аст. дар бораи ҳамкориҳо ҳозир бо ки ҳамкорӣ карда истодед ва нақшаҳои ҳамкорӣ албатта беҳамкорӣ намешавад. ҳамкории ман имрӯзҳо бештар бо муассиси шумо фаруҷон эмомов аст. бисёр чизои он кас насиҳат мекунам интихоб мекунем оҳангора яъне бо аранжировщикҳо бо зайниддин каримов бо илҳомҷон урмонов устоди ман бо муҳаммадҷон бо фирдавсҷон шерзоҷон якҷой аст барои консерти ман дасти мадад карда истоданд бисёр рафиқои азизи ман ҳастанд инҷо мо устод озарахш бисёр кӯмак карда истоданд баъд маҳкамҷон маҳками баҳриддин якҷоя
барои оҳангҳо шеър мондостем ҳамкорӣ кардостем, бисёр кӯмак карда истодам ва гуфта намонад ки рӯзҳои наздик тасмим гирифтем бо Фарруҷон Ёрманд ки як солни консерти бандаро гузаронем. ҳоло бисёр корҳои сахт вақта истодааст. мас барои ҳамин ман савол додам ки ҳамкорӣ ман пеш аз барномаи мо омадем ки бояд бидонам ба назди ки меравем каме маълумот гирифта будам ва пеши сухани шумо узр лекин дар пеш дар ояндаи наздик шумо бояд консерт намуда бошед ва барои чӣ ин саволро додам ҳамкорӣ агар ки лозим бошад ҷамшеда бародарони мо наворбардорони мо ҳамкорони мо раиси мо Фаррух Ёрманд агар ки кӯмак бикунанд инҷо низ ман шахсан метавонам ба шумо кӯмаки худро агар то чане тавонам зеро пешанда фароз аст. дар пеш тояд дорам иншоаллоҳ мо мешавад ният мекунем ва албатта ба ғайр аз шӯхӣ дар ҳақиқат агар ки кӯмак аз тарафи кормандони садо ва симои салом умуман агар ки чизе кадом кӯмаке ба шумо лозим бошад аз садо ва симои салом мо ҳамеша бо дасту по омода ҳастем барои шумо. ман бешубҳа ман боварии комил дорам ки суханои шумо самимӣ аст, зеро ки бо ҳамаи шумоён бо ҳамаи ки бародарое ки инҷо яъне ки ба вай навор гирифта истоданд бародарои азизи ман ҳастанд. Ман вақте ки ҳам салом яъне ки ба студияи шумо меравам ҳамашон бисёр маро гарм пешвоз мегиранд. Бешубҳа ман дар хизмати шумо низ ҳастам. Саломат бошед. Бисёр барои ман ин як поддержка буд. Суханои шумо ман сарфароз зинда бошед. Якҷоя консерта барои мухлисон пешниҳод мекунам. албатта ҳамаи консертҳо ҳамаи он сурудҳое ки барои шумоён тамошобинони азиз таҳия мегардад аз Ҷамшед Исмоилов танҳо аз Салом ТВ ва аз радиои Салом. آن روزی که دیدم تو را به حسن تو شدم ادا گلنار جان گلنار جان آن روزی که دیدم تو را به حسن تو شدم ادا گلنار جان گلنار جان بیماری عشقت گشتم دردی مرا هستی دوا گلنار جان گلنار جان بیماری عشقت گشتم دردی مرا هستی دوا گلنار جان گلنار جان همچو پری گلنار یارمه گلنار جان گلنار جان همچو پری گلنار یارمه گلنار جان گلنار جان
است خانومه علاج دردی من رو به شراب است خانومه خانوم جان لیلی حالم خراب است خانومه علاج دردی من رو به شراب است خانومه از عشق تو بیمار و گرفتار خانومه دل در غم تو سوخته و ناچار خانومه هر شب به خیالت منی بیدار خانومه در آرزوی دیداری تو من خار خانومه خانوم جان لیلی حالم خراب است خانومه علاج دردی من رو به شراب است خانومه خانوم جان لیلی حالم خراب است خانومه علاج دردی من رو به شراب است خانومه لیلی حالم خراب است خانومه علاج دردی من رو به شراب است خانومه خانوم جان لیلی حالم خراب است خانومه علاج دردی من رو به شراب است خانومه علاج دردی من رو به شراب است خانومه ва инак дӯстони азиз барномаи мо омадем низ ба охир расид ва дар охири барнома ман ба шумо шахсан аз номи худам ва аз номи кулли кормандони ширкати садо ва симои салом ман ҳамин сипосномаро ба шумо бидиҳам зеро рӯзи дароз аз пагоҳи қариб пагоҳи лекин мо банизи рӯзи омадем як рӯзи худро барои мо ҳадя намудед дар ин рӯз мо яке аз рӯзҳои зиндагии шумо хабардор шудем ва барои тамошобинон ҳоло пешниҳод менамоем барои меҳмондорӣ барои пухтупазҳои олиҷанобу бомалаззат ба шумо миннатдорӣ изҳор менамоем ва албатта сипосномае ки мо шумо медиҳем як рамзи дӯстӣ як рамзи оянда ҳамкорӣ ва як рамзи дар ҳақиқат ба гуфти халқӣ рахмати аз таҳти дил от чистого сердца большое вам спасибо за эту благодарность. Эти радиокомпания «Салом» выражает благодарность Джамшеду Исмаилову за участие в программе «Мо Омадем», а также за вклад в развитие таджикской эстрадной музыки. Фарух Урматов, генеральный директор Тарика Салом. Ташаккур барои шумо ва агар чизе илова кардани бошад марҳамат. манам бисёр сипосгузорам аз шумо барои он ки шумоям вақти хидмати худ барои ман дарек надоштам омадитон хонаи ман меҳмон шудитон бисёр хурсанд шудам ҳамеша даргоҳи мо читавиди гуфтам шода аст барои шумоён барои ҳамаи дӯсту рафиқону наздикон ва ҳамаи мухлисони телевизиони Салом ҳамеша сеҳату саломатӣ умри дароз хонаводаи пур аз дастархони пур аз нозу неъмат хонаводаашон ҳамеша ба нур бошад равшанӣ бошад гарм бошад мо дар хизмати ҳамаи шумоён ҳастем саломат бошед. Ташаккур. Тамошобинони азиз, агар ки шумо бихоҳед ки вақти шумо чоқ бо хушҳолӣ бигзарад ва бихоҳед ки ситораҳои нав ва навро аз телевизорҳои худ аз оинаҳои нилгони худ тамошо карда бошед, пас бо Салом ТВ бо барномаи мо омадем бошед. Мо танҳо сифати наз аз ягон кас нусхабардорӣ намекунем. бо меҳнати худ бо меҳнати ҳалоли худ баҳри бурида хотири ҳаре ки шумо кор мекунем ҳаминтар шабҳо нахуфта рӯзҳо нахӯрда ҳамаи барои он ки шумо борида хотир бошед ва мо бо сари баланд гардем ва бигӯем ки мо дар ҳақиқат бо меҳнати ҳалоли худ кор мекунем. боз як бор дигар ташаккур. бо мо бошед, бо мо ҳамкорӣ бикунед, бо Салом ТВ бимонед. бо мо бимонед, бо Салом ТВ. мо омадем. боз мебиёем. боз мебиёем. Ташаккур.